Aki nos ta di bishita serka Ezekiel Augusto Calmes, ku kariñosamente yamá komo Enzi òf Hopman Enzi. Nasé na Kòrsou dia shete di òktober 1947. Enzi, konta nos di e trayektoria komo maestro. Mi a kaba akinan e kweekschool e tempu ei tabata un forma di enseñansa nobo ku nan a bin na Kòrsou kuné. Promé ku e kweekschool bo tabata haña ku e personanan ku kier a drenta den enseñansa mester a bai un estudio di seis aña. En total, anto caba nan tabata bira maestro of maestra. Pero en todo caso, dia ami a bay e forma di enseñansa ey, nan a trece un cambio. E ora ey, ora bo caba e forma di enseñansa ey, ta tin e oportunidad pa despues di un aña bo tabata bay sigui studia. Anto e nos tabata papia di bo tabata volledig bevoegd onderwijzer. Ora mi a kaba ku e formashon einan m'a kuminsá traha na enseñansa básiko, manera nos tabata bisa, ku tabata na Canisius College. Durante ku mi tabata na Canisius College m'a sigui studia, m'a kue dos Nan tabata yama nan lagere actes. Esei a duna mi e oportunidad pa bai duna les na Mulo, cu despues a bira Mavo. Durante di mi periodo na Mulo Mavo mi tabata duna e materianan cu nan tabata yama e materianan exacto, cu ta biologia, tabata biologia, tabata wiskunde, tabata scheikunde, tabata natuurkunde. Na Zwijze College m'a traha un kantidat basta grandi di aña, m'a okupá diferente funshon tambe den e sentido ku despues ku mi a bai kuminsá trainan un ratu m'a traha tambe komo brugklasleider, despues m'a bira adjunct-direkteur. Tabata tin mester di un persona na Triniteit Mavo, anto e ora e schoolbestuur a puntra mi ku mi kier a bai einan bai duna un man. Bon, un kambio hopi bia ta trese ku e lokual ku bo a akumulá durante di tempu lo bo por Hasi bon uso di dje i esei m'a hasi tambe, m'a bai Triniteit, m'a traha un kantidat di añanan komo adjunct. Pero despues na despues di un par di aña meneer Corasol ku tabata direktor di Monseñor Zwijs College a bai ku penshun. E eks koleganan nan a bèl mi un dia, nan di ku mi, Enzi nos tin mester bo. Pasobra meneer Corasol ta bai baha ku penshon, anto nos ke pa abo bira direkteur na Zwijs College. Great! Anto, bon, mi kier sa ta un kos ku ta un be den bo bida por sosodé ku bo. Asina ta mesora mi di ku nan basta bosnan regla tur asuntu pa mi, mi ta willing, anto djei m'a bai Monseñor Zwijs College. Mi tin ku bisa si ku durante mi periodo na Monseñor Zwijs College tabata asina ku ta tin diferente kolega ku un tabata e formashon eskolar tabata na nan tabata na prome lugá. Seka nan tabata konta hopi e bienestar di e muchanan. Ta p'esei por ehèmpel awe ta un gran dia pasobra alumnonan di añanan setenta te ku ochenta a organisá pa e dosentenan dje tempu ei i pa nan otro alumnonan tambe. Nan a organisá un atardi masha ameno, awor aki mester a interumpí un ratu, pero no ta nada. Lokual mi kier a ilustrá ta ku e muchanan aki Tur ku a hiba palabra, tin di nan ku asta bai ku penshun kaba, pero nan tin masha bon rekuerdo mes di prinsipalmente e manera ku nan a wòrdu tratá na skol. Lokual m'a kuminsá bisa awor ei ta ku banda ku nos tabata duna e muchanan e lokualnan ku lei tabata preskribí. Nos tabata tei tambe pa e muchanan ora nos tin ku duna nan un yudansa. Mi ta kòrda na Zwijzer College ora skol kaba, nos hopi dosente tabata bai kas bini skol bèk. Anto gratuitamente, foral e muchanan ku tabata un tiki swak den e diferente materianan, nos tabata duna nan lès di forma ku nan por a desaroyá nan mes pa aweró nan por a logra e enseñansa ku nan tabata na dje n'e momentu ei. Esei ta algu hopi great, hopi grandi tambe, e sosten gratuito ku ta duna na e muchanan, banda di lokual ku un hende ta wòrdu pagá p'e, e ta go di extra mile manera nan ta bisa, pa asina ei por yuda sostené e muchanan pa nan tambe tin éksito den nos komunidat. I kada un hende ku tin éksito den nos komunidat, nos komunidat kompleto tambe ta bai un tiki mas dilanti. Pasobra kada un ku nos por yuda skapa i yuda pone riba un e bon kaminda, ta bon, ta ta adelanto pa nos pais Kòrsou. Banda di e parti di maestro ku Enzi a splika nos, nos tin tambe e parti ku Enzi tabata den scouting antiano. Konta nos un tiki di esaki, di scouting antiano. Na un dado momento mi ta di bario di Montaña, anto defuntu Monseñor di e tempu ei a disidí ku lo ta un bon idea pa lanta scouting. Mi ta referí akinan na Pastor Julio Henriquez. El a aserká señor Vincent Pool, anto el a bisa señor Vincent Pool ku tabata un dje personanan ku a haña su formashon na e siudat di hóbennan na Brakkeput, ku e por sòru pa na Montaña bini un grupo, ya e ora ei e muchanan ta haña algu edukativo pa hasi despues di nan temporada di skol. Señor Paul, nos tabata bien Hopman Paul, el a aserká diferente dama di bario, entre otro un tanta di mi, pasobra den scouting e muchanan ta kuminsá na un edat relativamente hóben, e muchanan nos ta yama nan e wèlpnan, anto despues nan ta krese bira verkenner. Un tanta di mi, el a bai di akuerdo, pero e tempu ei dor ku nos ta biba te na montaña, anto e ta tin ku bai te Steenrijk, kaminda ta tin un grupo di padvinderij, el a pidi mi mayornan pa ami kompañ'é bai kuné. Anto dje manera ei m'a bira wèlp einan na Steenrijk i mi ta tin afinashon, un afiniashon ku e movimentu. Dia ku e grupo na montaña a lanta, Sint Dominicus Groep, e ora ei ama bira un dje e promé wèlp. Durante ku tempu tabata transkurí, despues di wèlp m'a sigui e trayektorio di bira verkenner i mi tin ku bisa lokualnan ku mi a siña den scouting for di e tempu ei a marka e lokualnan ku despues a forma mi persona na moda ku e abilidatnan ei mi por a praktiká nan no solamente ora mi tabata na skol, pero tambe dia mi a bira adulto. Pasobra den scouting bo ta siña diferente aspecto di bida cu ta duna bo un formacion holistico y un dje cosnan cu ta e parti social ta hunga un rol hopi grandi y e ta yuda bo masha bo mes ora bo tin cu anda cu hende. Y dor cu scouting for di un principio E ta eigenlijk un organisashon pa krea lider. Ta p'esei bo ta haña bo ku e mucha chikitunan, nan ta lider di nan grupito. Ora nan bira mas grandi, ku nos ta papia di patruyas, tambe bo tin lidernan ku ta guia e patruya. Tur esaki eigenlijk, si nos wak bon, ta un desaroyo natural den formashon òf eigenlijk den lokual ku hende ta pasa den. Muchanan hopi be ta buska otro amigunan pa nan bai hasi e kosnan ku nan gusta. Anto nèt esei ta lokual ku scouting ta brinda bo. E lokualnan ku bo gusta, tur e aktividatnan ku bo ta hasi, tur e konosementunan ku bo ta atkerí, bo ta haña oportunidat pa hasi nan ku yudansa i bou di guia di un adulto. Pero banda di esei den bario mes bo ta sera konosí ku e hóbennan ku ta biba rondó di bo. Huntu ku nan bosan ta hasi aktividatnan. Tin bia bo ta bai kas di e hóbennan, ke bo ta siña konosí ku nan mayornan, e mayornan ta siña konosí ku bo. Anto asina bo ta krea un amistat. Despues di a pasa mi infansia den scouting, e kos a keda den mi. Asina ta ku e lokualnan ku mi a siña dia mi tabata chikitu, mi di karamba lo ta bal a pena si mi por pasa over pa e grandinan tambe. Anto esei a buta ku despues mi a bai diferente kurso i pa mi por a prepará mi mes ku den scouting mi por a duna entrenamentu na adultonan, mi por a prepará hóbennan. Anto kosnan ku mi tabata hasi den scouting mi por a apliká nan na skol tambe. Ke mende mi por a yuda e koleganan, yuda e dosentenan ora ta tin kalke aktividat, semper nan tabata enbolbí mi aden pasobra ta kos ku den scouting ta normalmente bo ta hasi. Awor e partinan aki, manera Ancy ta bisando, bo ta hasi nan gratuitamente, ta bèrdat? Di bo kurason bo ta yuda pa sostené. I asina ei bo a yuda Forma algun siudadano tambe. Anto esakinan ta aktonan meritorio ku Ancy Calmes a logra hasi den e parti di San Dominicus, na skol going the extra mile. I ta p'esei siudadanonan di Kòrsou tambe a mira e parti aki di Ancy i nan a presentá Ancy pa risibí e Krus di Mérito, e kondekorashon di mas haltu di nos pais. Anto ta p'esei eigenlijk nos ta aki awe sintá ku e entrevista aki pa Anzy duna un tiki mas di Anzy pa nos por konosé Anzy un tiki mas, pero netamente pa bisa Anzy tambe ku e siudadano aki a presentá Anzy i nos minister a bai di akuerdo, konseho di minister tambe a bai di akuerdo pa Anzy por risibí e kondekorashon di mas haltu di nos pais ku ta Krus di Mérito Kòrsou. Anzy ta aseptá e Krus di Mérito di Kòrsou aki? Bon, mi tin ku asept'é. Dikon? Pasobra si e hendenan ku ta rondoná bo, si nan mira ku e lokualnan ku bo a hasi, anke mi tin ku bisa si, tur e kosnan ku mi a hasi De facto un ta di mi mes, den e sentido cu ami ta kere firmemente cu bo ta haña e don, bo ta haña bo tin oñe, anto mester ta consciente dje esey, anto si bo haci bon uso di dje, anto otronan haña cu esey por ta un ehempel pa cos ciudadanonan. Ta bal a pena si bo asept'é ku gratitut. Esei ta nifiká ku mi ta sumamente kontentu, anto mi tin ku bisa tambe ku si mi tin ku haña e krus di mérito, esei no ta konta solamente pa mi, e ta konta tambe pa tur esunnan ku a yuda mi yega asina leu. pero tambe tur esunnan ku a aseptá e yudansa ku mi a duna nan i a probechá djesei pa mas aun ainda nan mes desaroyá nan mes na moda ku nan por a funshoná òf ta funshonando komo miembronan di nos komunidat. Awor ta bin e cherry riba e bolo. Boso a ta corda e reto di e tardi, e reto di merdia cu Carlos tin guaña un koe. Awor nos ta bin yama señora Velder bin dilanti. Nos ta ban canta di que pero ma yega la la yega hopi la ora ma bai busque. Pero m'a yega laat pa e fiesta aki, pero tòg mi ta trese un bon notisia pasobra nos tin e partisipashon ku señor Enzi Calmes ta un di e nominadonan di e aña aki pa risibí e Cruz di Mérito. Pabien na famianan, pabien na coleganan cu a sostene, pabien na tur alumno cu a siguié, tur studiante y pabien na nos Ezekiel Enzi Calmes. Y naturalmente e tin cu bay bisa sí na minister, pues ta te ora bisa sí oficial ke men bosan tur keda encurasha. Pero ta e tin ultimo palabra ke men e tin cu bisa sí. Siguié. Ahora, hopi scolte, hopi scolte. Sí o no? Sí, kla, kla. Manera bisa sí, e ta bira e nominado pa risibí Cruz di Merito 2024, 20 aña selebrando Cruz di Merito, ya tin 104 siudadano ku a risibí esaki kaba i Angie lo ta un mas ku ta risibí e honor aki, e distinshon ya ta. Ma kaba di bisa wor ei. Mi ta sinti mi mes manera por spera, sumamente honrá di por risibí e rekonosementu aki. E mes mi ta bon konsiente ku si mi no tabata dosente na Monseñor Schweitz Colegio, si mi no a haña e koperashon di e dosentenan, si mi no a haña e ehèmpel di entre otro Meneer Daal ku Meneer Corasol, Meneer Café i tur e otro koleganan, Anto mas aun, si mi no tabata un persona ku tabata haña sikiera un tiki apresio di e alumnonan, e krus di mérito aki e ora ei tin balor ke ta. E tin mas balor ainda. Asina ta, boso tur aki presente i esunnan ku pa un of otro motibu no por ta presente, pero nan ta keda bini si? Di kurason, masha danki. Anto e krus di mérito ora mi karg'é, bosnan tambe ta forma parti. Awor no ta por nada ku Minister Cetré van Heydoorn a yega di haña lès sin ami. Esei ta mas bunita ainda. Mi ta gradisí e representantenan di e ministerio ku nan a bini akinan i tene entrevista ku mi i tambe ofresé mi e Krus di Mérito i ami tin mester bisa nada mas, so hende nan a bisa kaba. Sí. Ki mas bunita okashon pa asina ei risibí e notisia meimei di koleganan, femianan, alumnonan, eks-alumnonan, hendenan grandi hecho i derecho awe den komunidat. Simia ku bo a sembra ku a bira palunan fuerte i ta dunando fruta pa nos komunidat sigui bai dilanti. Pues disfrutá di dje masha masha pabien for ki awor i nos ta spera tur e hendenan di dia 2 di juli riba Brionplein pa asina nan.